mataina tātou sauninga. Ia moli atu le whamalo ma le whawhitai. Le whawanoa mai o tō taimi tāua. Ia mo le tātou tapua inga i le nei. Whawhitai foi mo le whaataua ina o tātou mawhtanga i tai ao sa. Tamanatu e tele lava tuangia ma whiau manga luenga e whianga i tātou ma lewa yaso e mesel weekend. Ia au tau whamua ua lava le tapua inga e peiona. O ina i tātou e le tuspa ia awani o tātou whaangalo ina le mafuta whaatasi. Amene. So ia te tātou ia aso e ono le vai aso e te ngalue ma whaatino ina i mea uma i whiau manga luenga o watu le atua ia te oe. Ai tasi ale aso tātou te umai whaatasi ia. Tasi ale aso e whailoa atua i le atua o tātou loto whaatasi ma le au whaatasi. Tātou te umai e whasilisili o ia mea uma tātou te whaia. Amene. Le lai whaatalofa atuai, e le paia ma le malu whaatalofa atu le tina perfeta, ia le ua atuai tau nu mai ma lo fo le malanga manuia, i whi au mga luenga na whianga ia il nā, a vai aso wa toa na yatu. Talofa atu le paia la selasi o le tātou maftanga i le. O fua tupu matamali, ia mai se whaila unga mo la tu tausi. I mawe se o le tātou maftanga mai la tu uma, o lo maua mai le nei, tapua inga i lunga o le tātou live. Whamanui atu le atua. Ia o atu le nganga o le li o whea lava lo e iai. Ia au atu lana whamalo longa i lo loto. Au tātou tapua i le nei tai au. Amene. Ia o upu la nei o upu o le tangata sa tuli loa e whainga tāmati ngā. Ai nā te lei whatanga ina whainga tāmati ngā. E wao i ailo nā nganga tapua. This was the man that was chased by death. But he did not allow that situation to stop him from praising God. Mai vivi atu ia o tau i le ali ia wai le lei o ia. A wai whawa vaulo na alofa. O le whaita toa le nei o le ali e ulo atu ai o e ami o tonu. O te vivi atu ia te oe. A wana e tali mai a te au. Ua a vea fo i oe mo wha o tanga. O le maana la fo ina e te funga whai whale. Ua whai le ma maatuli manua bito o lunga. O le mea lea ua whaia ai e lea li o le mea tātou te ofo ai. Pe a wawa ai ai. O le aso le nei ua whaia e lea li. Tātou te oli ma fia i ai. O oe lava lo ua tua o te vivia atu ia te oe. O oe lava lo ua tua o te whane nee ia te oe. Vivia atu ia o tau i lea li. A wā e le lei lava o ia. A wā e whawa paulo na alofa. Te maa whai na vivi atu ta vita ia te oe i taimi o na puapuanga. I taimi o whaingata a o tuli le tau e lele i le au. O le whana ma le u e lele le pō. E muli ilo na soifua. Na ia le whaatanga lea ma mea e ta ofi ai. Lo na anganga vivi i lau fiu. Whaftai le anganga ua tupu a ele atua i lau whanau. E ui i le ngao ama le whainga tāle sa walinga le vai aso. E le i whaatanga i lātou e tā ofi lo lātou o mai le aso le nei. E watu le vi inga e ta tau ia te oe. Wa le aso le nei na e whaia i o mātou oli ma fia i ai. Mātou te watu ai foi le tau langa o vi inga ia te oe. Wa ta tau maono mea i lau. Fio nganga pa ia fio mai. Fio mai oe no tupu i o mātou loto. I o mātou langona i le tā ua. O le whawheta iatu ia te oe i mea o malava. I mea uma pe i titi, pe te tele, po le ai foi o se mea. I o mātou loa o na whawhetai a te oe, i mea umalava. O le inga man whawhetai a lātu ilo suafa Yesu, whauina lau whanau o le a ngafa tau lima ina o vi inga le nei tai au. O le whanau foi o la ta ina o vi inga, le atua ia iai le mamalu o i o lato tamatama i lima. Ina ia vatu le vi inga, e ta tau maono mea i lau fio. Ono lo suafa Yesu o mātou whawhetai e tuai. Amene ma amene. Ia la tuina ina atu loi le au. Ia sauni o tātou loto. Ia watu le tātou vi inga i le atua i le nei e whiawhi. Ia malok whaalo au love whawhetai. Good morning, church. Thank you, Pastor. Wā mai tātou le ne tai au. Awesome. Whamalo lava I tātou tina matamā matutua. Na usumai le nei tai au. Well done.
great and faithful servant you are. Famole bem feona tato tu mai le nei tai au. For my upo ole bese fo le fai ele tato praise le nei tai au. For my upo le nei bese alalanga ya Yehova le lalo langi uma ma fai bese ya Yehova e leo tele lava ova venga o ia faia ta lili le sami patilima vai tafe alalanga ai faatasi ma maunga ma le fia iluma o Yehova. Amen. Yes. Tua tato leo, tato sifufonga usua tuai bese mana naya molona vi inga le neta yao. Amen. Ai fai mani au tana momoli atuai ia tato vi inga ile tato tupu le neta yao. Amen. Okay, let's go team. Ya Yehova, le lalo langi uma, ma fai pesenga ya Yehova, leo tele lava, ova venga wia faya. Sarili le sami, patilima vai tafe, alanga fantasi ai mamauna, male fia, iluma o Yehova. Say yo tato abantu le taulanga o miinga ua totolo oli pepese male fia alalanga fia le atu lau malato pepese ile li ele mama e olona alofa walana miotonu efa lalo langi uma, ma fai pesenga ya Yehova, leo tele lava, ova venga ia faya. Salili le sami, patilima vai tafe, alanga fantasi ai mamaunga, male fia. Iluma o Yehova, oh my say yo tato. Oh my say yo tato, abatu le taulanga o viinga. Ua totolo oli pepese, male fia. Alalanga fia, le atu lau. Balato pepese ile ligi, ele mabae olona alofa, malana miotonu. Efa Yehova, le lalo langi uma, ma fai pesenga ya Yehova, leo tele lava, ova venga wia faya. Salili le sami, patilima vai tafe, alanga fantasi ai mamaunga, male fia. Iluma o Yehova, oh my say yo tato. Oh my say yo tato, abatu le taulanga o viinga. Ua totolo oli pepese, male fia. Alalanga fia, le atu lau. Malato pepese ile ligi, ele mabae olona alofa, olana miotonu. Efa tato, abatu le taulanga o viinga. Ua totolo oli pepese, male fia. Alalanga fia, le atu lau. Malato pepese ile ligi, ele mavae olona alofa, walana miotonu. Efa babau. Lona
tatou lona ngalelei Rameina tatou lona faamaoni siomia tatou lona ngalelei Rameina tatou lona faamaoni siomia tatou lona ngalelei Rameina tatou Oh my say yo tatou abatule taulanga obiinga Watotolo oli bebese malefia fia Alalanga fia le atulau Malato bebese ile ligi ele mabae olona alofa Malana miotonu Efa mabau Oh my say yo tatou abatule taulanga obiinga Watotolo oli bebese malefia fia Alalanga fia le atulau Malato bebese ile ligi ele mabae olona alofa olana miotonu efa babau Oh my say yo tatou abatule taulanga obiinga Watotolo oli bebese malefia fia Alalanga fia le atulau Malato bebese ile ligi ele mavae olona alofa olana miotonu efa babau Amene Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Fafitai mole avanoa o mato o atu ai o luma le nei tai au ma le vi inga ma bese vi inga te tau maono mea ia te oi o oe na e whaia le langi ma le lalo langi na e whaia mea umalava atoa mai matou tama matou te whawhitaia oe awa o oe o lo matou atua o oe o lo matou tupu. We thank you, Father. We thank you. Oe ole alefa le omega ia vi ia oe
The
alinga mo fai ukwe valu. Wa ole a lefa, male o meka, ole amatanga, male ngataanga. Ua feta lai mai ai lea lii. Olo o soifua na soifua. Olea, olea afio mai. E ona le malosi umalava. Hallelujah. Ole matovi inga tama. O oe lava lo mato watua. Oe lava. E ana mea umalava. O oe ole ngata anga. O oe ole amatanga. O oe ole alefa male omeka. Na e whaia le langi male lalo langi. Na e whaia I mātou. Ia mātou. Vivi I atu ia te oe ma avatu vi inga e ta tau ma ono mea ia o e tama. Matou atu yo luma tama, yo loto a tama. Ma le vi inga, matou loto, whawhetai ia te oe. O oe o lo matou atu e alofa wha maoni. E anga le lei. Matou te whawheta ia oe. Matou te si mia oe lo matou te mai. Si ia oe le nitaia. Mawalunga lava oe. Matou te whawheta ia. Lo whaolatanga. Ua mawhai ai. Wana matou oli oli. We will be with you. And you will be with us. Thank you for your presence, Holy Spirit. Hallelujah. Te foa I mai le ola, o oe o le alofa, te au mai ale malama lama I le pongi sa te avatu le wha moe moe, e te toe wha foisia, o loto uma, ua momo. Mai sili sili lava oe, le ali e, te foa I mai le ola, o oe o le alofa, te au mai le malama lama I le pongi sa te avatu le wha moe moe, e te toe wha foisia, o loto uma, ua momo. Mai sili sili lava oe, le ali e, lau manava, yo mato mama, mato te sa atu ai la mato vinga, lau manava, yo mato mama, mato te sa atu ai la mato vinga na oe. Mai sili sili lava oe, le ali e, mai le ola, o oe o le alofa, te au mai le malama lama I le pongi sa te avatu le wha moe moe, e te toe wha foisia, o loto uma, ua momo. Mai sili sili lava oe, le ali e, lau manava, yo mato mama, mato te sa atu ai la mato vinga, lau manava, yo mato mama, mato te sa atu ai la mato vinga na oe. Mai sili sili lava oe, le ali e, give life, you give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore.
every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you. You're my toe mama, my toe tisasa tuaila, my toe biinga lau manava. You're my toe mama, my toe tisasa tuaila, my toe biinga lau manava. You're my toe mama, my toe tisasa tuaila, my toe biinga lau manava. You're my toe mama, my toe tisasa tuaila, my toe biinga na my silly, silly lover, leali Mai upole si patria, alalanga le lalolangi uma iovi inga. Ole, afeta ngisi o tato loto, mapepese neivi, e sili sili, e sili sili, aba oi, hallelujah. Langi umayo viinga ole afetangi sio tato loto mapepese nei e sili sili ole ali langi umayo viinga ole afetangi sio tato loto mapepese nei e sili sili Sio tato loto mapepese neivi e sili sili ole ali la manava yo mato mama mato tesasa tuaila mato vinga la manava yo mato mama mato tesasa tuaila mato vinga la manava yo mato mama mato tesasa tuaila mato vinga. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you. Pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Oh, the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord.
mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga na manava. Mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga na manava. You mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga na manava. You mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga na. Hallelujah. Fa fonga le upol pesel nei. Fa mai le upol tali o pese olana manava. It's His breath. Olona ola. It's His breath. Ole ola tanga. It's His breath. Au tatu toi usu might think of those words. Olana manava I o tatu mama. Olona ola I o tatu mama. Ole ola tanga ole atua I o tatu mama. The reason why we praise. Te usu malitali o lauma nava. Hallelujah. Thank you, Jesus. You mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga na manava. You mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga na manava. You mato mama, mato tisasa tuaila, mato vinga. The life that belongs to Him resides in us. So we pour out our praise, pour out our praise into your reign, in our love. So we pour out our praise to you only. It's your reign, in our love. So we pour out our praise, we pour out our praise into your reign. So we pour out our praise to you only. It's your reign, in our love. So we pour out our praise, pour out our praise into your reign, in our love. Yes, Lord. So we pour out our praise to you Mato o mai mau mato tangata ngau ngau I le nei tai au lo mato o tua. Le aise meo ia tai mato te ofo I nātu. O nao le manava na e au maia ia tai mato. We have nothing to offer but your breath that resides in us. O nao le ola na e au maia ia tai mato e mato tu toi ala langa tuai. E pa ia oe le atua. Le mana vaola na ia maia ia te mātou. Mātou te toi whaafoi nā tuai. Le vi inga mai te tonu o mātou loto. Le vi inga mai te tonu o mātou fatu. Le vi inga mai te tonu o mātou anganga. Mātou te whaapea tuai. Ia vi ia oe lo mātou ali. Hallelujah. Wa oe na e le amatanga. O oe fo I e whai u iai mea uma. For you are the breath from the beginning, and the breath that will still last forever. For you are the Alpha, you are the Omega. O oe o le amatanga, o oe o le alefa, o oe o le omeka. Wa le aisa vase tasi e luma atu o lau fio. Le ai foi seisi e tala atu o lau fio. Le li e mātou te. Me vi ia e o mātou loto le nei tai au. Whāwaulau vi inga I le atua. This is one thing that we can never put any limitations on. Langa whamaile tuspa ia te tau ia te ia le vi inga.
mai la fionga pa ia le atua e ta tau ia te ia le whane tanga. Ni a wha oe ai le aile mana vaola le atua. What can you do without the breath of life? That His breath, that His breath, that His breath gives you life. What can you do? Le a wha oe, pēna le aile mana vaola na le atua. Au toi usuina atu le pesele nei, e tā ua ia te au. The acknowledgement tātou te whai loa o ia nei le amatanga. O lana mā nawa na fōwhoina i mea o le amatanga. O lana mā nawa whoina te whau maina i mea o le fōwhoanga. In His breath, for He is the Alpha and the Omega. O ia o le alefa. O ia fo ia o le Omega. Church, encourage tātou yo tātou whāo alo ia tū e tai au. A batu ia te iana ni inga e te tapu. Whamai paula le kalesia I Roma I nā whātu ia o tau tino. O le tau langa e pa ia ma le mali. E tusa o lona whinangalo. Ia te ia le mi inga le tai au le nei e kalesia e te tau o na mi e te tau o na mi ia o e matu. Se tusa malaua fio. Le ai se sai o le ai foi se le tua na te whai wina. O lata o le atua o le ola. O le atua o mea upa. O le atua o le whoafoanga. O le atua o le langi ma le langi ma le langi. Patuna mi ina le atua le leita. Wai te tau mauna mea ia te wale di inga. Toia langa atu malau lau tele ia te ia. Avatu ia la di inga ia te ia. For He deserves all the glory. He deserves the honor. He deserves the praise. Alone is worthy. Hallelujah. Now say, we give you glory. We give you glory, oh God. We give you glory. For there is no one who deserves it more than you. We worship you, our Lord. Hallelujah, hallelujah. Say one more time, we give you all the glory. Thank you, Jesus. Yes. To you be the glory. To you be the honor. To you be the praise. Yeah, te oe le me inga. Nei se ia oe le whamapau. Ia oe le whamapau. Se ia oe le whamapau. Whamapau lava. Una ala langa mai leo le whanau le atua. Amen e ma amen. Te watu saula taulanga pati le il nei tai au. Ia lala mai lalo. Fa taile team, taile au. Te whamanatu ai le ia te au le tā ua.
O le tātou whātaua ina o le tātou vi ia o ia a o iai le mānawa. Amene. Le pese le nei tae au te whamanatu e te au. E le o le mānawa o e lea lei o na e tapua i leli. It is his breath. O lana mānawa. O lei tu tonu ia te tātou. A ave ese atu lai le atua le mānawa le nā. Ia ni a wha oi. Ni a wha. Ia le tu e ise wha moe moe ia te tātou. Amene. While you get the opportunity to praise and worship your God, give your all. Give your best. Because tomorrow might never come. Yesterday is gone, but today is the day. O le ava no o watu ele li ia te oi, ave e ilo whai mea lelei, ave e ilo whai mea sili, e te vi ia haile atua, amene. E wala au atu le tātou au ngā lulue, ia sei su mai lumai nei, ia mole tautuina o le tātou whamantunga. Pia whaitau ina atuina ia upu mai le profeta o Isaia. Rona mtau po e ono se fulmal tasi. A le whai upu e tolu e whapealo na whaitau ina. E a watu le fia i e whanoa noa I Siona. E fo ina atu ia I la tau le matango fie e su ia I le lefu. O le uu o le oli e su ia I le whanoa noa. O le ofu e whaiaivi inga e su ia I le loto whawaiwai. E ingoa I la tau o la au o le amia tonu. O le whatoanga le alii e whai mona vi inga. To console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garments of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified. O le whamalosi le tai aole nei e ala le whamantunga, e whapelo na whaautuina, the divine trade, or the greatest exchange. I le peteru mua tau pe lua whau pe lua su marwha pe ai ia le apostolo. O lena ave ina e ia tātou anga sala I lona lava tino I lunga o le la au. Ina ia te ai tātou ma le anga sala. Tātou tino nofo ai I le amio tonu. Whamai Isaia na ia fesuia ina. O se fesuia ina matango fie. O se fesuia ina fasol pito, fatala fasol pito. Na ia fesuia ina ai lo tātou whanoa noa malona fia. Na ia fesuia ina ai lo tātou matanga malona matango fie. Na ia fesuia ina ai lo tātou whanoa noa e ala ile maia ia te tātou o lona oli. Pamaina ia maia le ofo vi inga le na tātou tala noa le tai aole nei. E suia ilo tātou loto whanoa noa. A whamai pēr teru na ia ave ina o tātou angasala. He exchanged his righteousness with our sinful nature. O se mea le ima whai o na tala whasol pito. Tō tele la tau na la tau tamu whai e whai. Whamai le tala tu spoi na tamu whai aper amu e whai. E ala leo foi na atu ono na talia whamai le atua, no you can't. O te fo ina mo oele ma moe e le iso na ila e le iso na pona. E le mawhai ona e o fo ina mailo a talii. O lo ele lea I le angasala lon toto. Na tau mawhai mose na whai atu mose a whai e te whasi o tia nei nu e sili e pēr e whasi o tia I e te au. My God, I can't. Because your blood is tainted with sin. E le mwhai na vea oe mawhai o tanga. E whamai pēr teru na ia whesuia ina le nai lunga o le sa tauro. O lau ele lea ma lau ele lea. Na tau ave ina ke riso lunga o le sa tauro. A ia tu ina mai, and then he released his righteousness for you and for me. Mo oe mo hau. The greatest exchange of all times. Wa ta uai oe o le amio tonu o le atua. Ina ua wha ele lea o ye lunga sa tauro e ala ia tātou ang sala. Whamai Filipi na ia usa ia o lava I le sa tauro. He obeyed to the cross.
Ono lo whaalong tāna ia whesuia ina ai lo na usi tai I lea tua. E fufulu e se ina ai lo tātou leo si usi tai. Ile nei la tai au, e whapea atuni upu, you and I are privileged. E matua I whamanuia ina I tātou, ono le whesuia ina whale langi because of this divine trade. Na whatawina I le toto pa ia o Yesu Keriso, e whesuia I molo tātou toto ele lea ono le angsala. So you are blessed. I am blessed. Ono le whesuia inga lea whale langi. Au tau au ina la lau areto ma lau waina le nei tai au. Tamanatu e whaiatu lava sau oe tala I lea tua. How important it is. Lea o onga malau malama na whesui iai e lea tua le langi. Pa ia ma le mamalu mo loulalo langi ele e lea ma le matanga. When God exchanged the beauty of heaven for your ashes and my ashes. Wala na o tau au ina lau a reto le nei tai au. Ia upu neo upu Paulo le Kalesia Korinito le nala po na whalataina I o ia na isi tia I a reto I o lato luma. Ua ia whawhetai mai ato tofi. O na ia whetalai ato leo lau tino le nei. Ua whaima whamantunga ia te au tau I o tau whaia le nei mea. Ia sa tau te ai ai o mai o no lato ai. O na isi tia leo le ipu I o lato lunga. Ua ia whetalai atu. O le ipu le nei le whenga inga fau le ilo toto. Ua whamalingi ina mo o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whamantunga ia tau. Ia sa tau te whenuai. Wao asa tau te ai ai le nei a reto ma tau whenu le nei ipu. Tau te whamanatu ai le maliwa Keriso sa ia toia whiu mai. O le mea fwoi le I tātou le au pa ia le nei tai au. Le a whapea fwoi no tātou whai o tau au ina o tau a reto. I nā talia ia ma le anganga whawhitai. Wao whesuia ia le atua le langi. Pa ia mo loula langi le pa ia. Nā talia ia le a reto le nei tai au. A mai au tau au ina ia le waina, o le whatusa, o le toto le whenga inga fau. Le toto na ave se ina I le tui, o le ti ngā, o le tula whono. Le whatau tau ina I Yesu Keriso I lunga o le satauro. Ina iau o meile lo whatu noa o le atua ia te oe maa. Nā tātou talia whatasi ia. Le ipu o le whatusa o le whenga inga fau I le toto Yesu Keriso. Ia ea o le mātou tua le nei tai au. Le tai lava ia le se fulu, lua se fulu pe tolu se fulu minute mātou te o mai ai. E whawhetai ia te oe. Fua le ali I le soifuanga ma le o langa na e tau aveina mai ai mātou. Se ia ho mai I le nei tu la ma le nei tu aso. Father, words cannot describe the beauty of your majesty. Te ina mai ilo mātou wola se ia o mai le nei tai au. Ai o mātou whawhetai le whasuia inga na e whaia I le langi. Na e whatawina ai le toto pa ia o lo walo e ala I le sātauro. You trade the holy blood of your son, your only son, for the sin of this world. Leo tau a mi o tonu wina I mātou. Mātou te whamanatu pēa la le nā tau langa. Sa ia o le aso e te toia whio mai ai. E lio mātou whawhitai. O ai fwoi se o lo ia te ia le mai le nei tai au le mātou te mā. Mātou wala awa te lau whio. Ia a vea le talia ina o lau tino ma lau toto le tai au le nei. E o tuai lau wha malolonga ia te lātou tai tō tas. Mātou te mantua e fwoi se mātou te mā o le usoa au auna. Ia lui se o whatau tolia ilo na ngase I mota ngase I le nei tai au.
Le li e mātou te le fasilingia lau whamalolonga, ai mātou te claiminga lau whamalolonga. I lunga ia ta ia le nei tai au le su wafo o Yesu. Ia oe o nolo suafo mātou whaftai e toi nei. Amene, amene. Ia wala o tu tātou team whamol mole a media. Ia sauni mai a tātou news. Ia alo whasolo mai la tātou po kalambe I lunga. Ia muli atu whaftai I tātou au ngā lulue o le nei a sa. Ia mata mai tua le whanau o loo wha totoina mai e le tātou screen I lunga. Ia o tātou au ngā lulue whai toa ushers. Thank you very much. Ia o mai le tātou au I lunga nei. Ia mai se fo I tele ana misi ia whaftai ia I lātou o loo tāpena ina whamatanga o fie. I le tātou stage nei, ia whaftai, sila fia le atua, lau taulanga, talo ina ia mū I lumo o le whatawhai taulanga le atua, ia o mai e ona manuia ia te autou, ia ele ta ua o tātou ingo, ma sain tātou nei meo, ta ua ingo so leo le monge, amene, lo sila fia le li lau taulanga, ia malau fōai le atua. Ia, o sauni mai fōla ma le tātou au e au ina le tātou fōai, ia au wha ngā solo mai le tātou media. And I shall call the ushers, please, if you can collect our tithes and offerings at the same time. Awan mole tātou au sunga lua se oina, ia lau mai tau le papa mua tātou whanau, ia amataina la tau aonga nei tai au, ia whamanuia telele atua I po kalame al whanau. So kids, your teachers are waiting for you at the back room for your morning programs. Whatalo whatu tātou mawhitanga sa mōre nei vaenga li tai au, o lisi nei o whasesilanga e au ona silafia. Mōre silafia o toi amataina nei la tātou a o ngāso sa mōa whapele whaperitania. Ai mōre saunga le mōre whanau ona o ia inga le malungu. O lo ia ini pepa I fia sainia I le amataina whape fui I lona whaeruina. O le manatu au tu, ina ia saunga le mō whanau. Leo o toi amataina nei ia pol kalame le whanau mai le vasenga fitu sa ia o le vasenga se fulu ma le lua I le aso tofi amata I leitu la iono sa ia pa ia leitu la iwa. Aso sao tina tasili tatu sauninga amataina I leitu la iwa le lotu Samoa pel tatu lotu fa peritania ia tātou te whawhtai e le sao tina, o le nei sauninga whapitoa mō tina, I lo lātou sau, I te tonu o ainga, ia ai mai se le ngalua ngā le tua. O le whasisilanga le nei ma le Village Connect, o leo toi amataina nei se tasi o pol kalame o mwhai an whai ngoina, o le Lalanga Lounge, o talanoanga, I no fuanga saunga le mu, mō tina, o le whaasoa, o le aoina, a tua ma le tutu whaatasi, Mō tina oma o le a whaia lea I le aso wharai le aso vali. Mai le tu lai se fulu I le tae ao sa ia pa ia le tu lai se fulu ma le lua. Fia mai ma tala mai a ao. Moni si whamtalanga whafso tai le sunga I a Rachel pe a iei ni au whasili. Mō me sina o ainga I la tau tātou po kalame nei o whapitoa mō I la tau nei o awa ma le 5 se fulu tausanga. Lo whaia por kalame le tātou whale nei, asonga fua, o le mawhtanga Cook Island Community e amata le se fulu le tai ao. Aso lua, mawhutanga Samoa, amata le se fulu tai ao sa ia pa ia le tūrai tasi le auli. Monis whamtalanga whafso tai le tina ia lulu tupa. Mental Health Certificate 4, o leo mwhai ona o ina I tono le Village Connect, le nei au nanga o le mawhau soifua maloloina. Amataina le nei pol kalame I a me, ai monis whamtalanga whafso tai tamaita I a Deborah Longoia. Taylor Tato Media, oh you got one Caroline. more? I'm from So'ofatasinga Ainga Pacifica, which is under Village Connect. And I have joined the RTO, which is run by Village Connect on Cert 4 in mental health. I just love the fact that it's run by Pacifica people, having Dee as a teacher as well.
she really simplifies it. The discussions that we had was really great in that we were able to understand the contents of it. You know, it was so good in that you had something to contribute. And how Dee ran it was just so great, so easy to understand, and it wasn't just based on, videos or recordings, things like that. No, this was just all open discussion, and I love it. I love to help the Pacific people, especially in the work that I do for SAP, So'ofata Singa Ainga Pacifica. So we deal with a lot of, families whose children have been removed by child safety, and it's really through alcohol or, domestic violence or, that kind of thing. And so coming to RTO, it really helps me to understand mental health, what it is that has caused these families to go this way. I really, really strongly recommend that if you're looking for somewhere, a course to take, look into VC. There's RTO on Cert for Mental Health. It's just so good. Tai lava, ia tuma ia whapaia le whoa ia lau whanau, whamanuia ia I lātou uma, no lātou whoa I mai lātou uma lo langalangoina pia launga ruenga. E ala I lātou ma au le tua I tūlanga tau tupe, ia oile mātou tuma, mātou whaonga ina, ia mo le whaalau tala ina o lo mā lo, le ia o Yesu. Amen. Ia nei taimi wala awa tō le sunga le tātou whailaunga, ia o le sunga le whawhengainga, ia wau fusa sua, ia o le amolina maia, ia le upu whauina le atua mo I tātou le nei tai au, ia se tu whatasi mai o tātou au, ia whawhiloa ia le sunga le whailaunga, ia mani ala. Tarofa. If you're more tato. Tarofa. How are you this morning? Excellent. Qua excellent mama lea. Ya via le tu le nei tai au malo le onu sa. Malo le tawanta ile nei va yaso manga luenga fai. E ia langona o mea umalawa e whaia e le tua me manuia ai oe ma. Ai mai se o le soania le nganga pa ia o le tua. Le wa tātou mawali nei maa napa pe ona pepese ai le tātou auri nei tai au vi ia le li. Amene. O le tele ala o taimi ma le tele o aso. E le misi ale nganga o le whaaftai luma o le tua ai sea. Langa o le atua na ia whaia mea uma. Na ia whaapitoa lava lana ola mo oe mau le tangata soifua. O lo tātou ia ile nei masina. Ile le lei ma le o onga o tātou e le atua. Whātalo whātu I tātou mātua wha le nganga le nei tai au. Ese lo fia pe au vaai le tātou whaife auto ina. Senior pastor Manuia, ia malona fale tua perfetta uruta aloli. Oi. E moli mawina ile ngale lei o le tua I totonu o le tātou a inga e ka le sia Logan City nei. Mai o te le selu wantu e le se upu tau faa mimita. Langa e moli maua le nganga pa ia I fua le tātou te vaai e le ngā luenga nei. Lau talana na whail mātou mātanga ta talo le tai au. Wa utangi ala ona wa whamaunia ina lo loto le nganga o le atua. Na le mawhai ona avese le atua lo loto o te whawhetai ai. O te whawhetai. Ona o le ngā luenga tā pena ma le ngā luenga mai ai a le nganga o le atua. E ala lana whaunga with his anointing. I lunga ia I la ua. O le whaunga la lea le atua. La mai ai ma le whaatonunga le nganga pa ia. Whamanuia ma ruta aloali. O le lua ngā luenga e whai. O le lua o whai fe au lango mo o lua. The main point. Teach them by the will of God. A o I la tau I ala o le atua.
A umana wa o fai fe awe lango ya te ulua. Ona wa ole male lau tele ole kale sia I Logan City nei. Ale wa uwa ayatu lau fafonga fia. O lau tau sa fia I luma ole tua. Ma lau nganga. Ele mawhai o na ave sea lana fofoanga mo oi o le tangata au le lei. Can you say amen? O oi o le tangata na whai ele atua, na whai ele atua ina ia au le lei lana tangata na whai. E tu sa ape pialo vai, pe pialo lima, pe pialo ngutu. E te au le lei ia ona o lea, o le fofoanga le atua. Amen. Ma fe loa I masi au tamaya mata o tia le tae au le nei. O whai atu. Mata o tia. Malia o te le whase ea oi. Mai le sa utala wane ai. Wa whaatele ina lou la le lei mo lou mambosi. Anga oa ua se kengi. Wa u se yesi ake oi. Ai fai mai le tala stoi na siau tama. Pasta. Ele tau whaala le ia le tangata e fia I le atua ma au auna I le atua ma wha maoni I le atua. And I agree with him. O le matua I au taritanuinga. O lana tala I anta. Te lola oi. E o mai a I fai fe aulea. Po le fai a onga lea. Ma le si fai fe aulea. E o whaftaia siau tolua mo lau whae I anta. I appreciate you every year. Amen. Porque ki ai nga koso ole witia, I will appreciate you. Langa ola pauponga lenga fai le kua pe mai pe malolo pe makiva o ke kausia ke o leoki. Papikoa la ufafka ya ke oi ngo a fai ka fon ka kalo le babea. You always say tama. Mai lau fa unga lungo le tama mo na upu le tai au le nei. This morning my toro pulo ya te oi. Sio tolua. That's all. My love for you will never end. Yes. Te longa fa mai le kua ke oki foko a end lo love ya ke oi. Ula vale la uma a. Ese le au de leio ngi kalesi. Ya la umala kwala nga ke ufa pe lo ko fa se. Ya Penelope fa e. Bia le tua. A matanga le tau sanga. O fa longo a mala tutoa o le to tele au na le tua a mata mai a Naomi Fiso pasta pe au pasta ala. E o mai o tātou mātua. I was so blessed. Moni ala utala. O le winga o la utala, I am so blessed. Because the word of God is inside me. O te whawhetai le atua, ono o ngā le atua, I lo ulu tangata whātau waa. Malele ato toa. But no whawhetai le upu. A mata le whaatu ino le lotu rene. Well, remind mai ai le atua le pōle aso lulua o whaile mātitaro le wabea. O le whawhetai tele I le atua, ono le a onga mua le lotu rene. E ta ua o le whetai a inga ma le atua. Encounter with God. Ai wangalo ya o koua. O inana a matawhau mai ai le atua lo wanganga. Ma lo loto a wasitangata. O te vai. Ele whape o ke vai, fau le leo ke valea. Le o ke le valea o ke poko foi a uia.
poko. Ngō poko ngā lea onga. E tātou tamama le tātou tinale. No whaftai lea onga. Ana le ai lea onga lau le encounter with God. Po le whatai a inga ma lea tua. E le suia le tangata le nei tua tu iau tau luma. Nā oa oro tātou le vaenga lea. Na mai nai whaiwhi au o tu mālos whaiwhi au o mak. Tina ia me Rita. Ka whatai lau tō ngā rupenga. Naomi. A o taimina. O 5 Naomi. Ele i o mani tala i ngā fiso le taimina. O la e tatalo a fiso. Le atua. Au mai a se teine le lei moa. Whai wawe ngā le atua pe ona tātou whaalongo i le tai au ni. E moni ma wha maoni. Ai o wau whaftai. Wa umane tau sanga ne e tau sanga te. A wa mata le lua whelua ono. Ai na tātou wa o ina. Lea o inga o tātou whanau matupulanga. And educating the generation. Le leia ngangona o kamapea. O le educating la. O lea o ina. O tātou whanau mau matupulanga. E o lawa le tupulanga e tolu ma le wha. Ma sina lale nei. Wa iai se manatu wha pēlo na wha upuina. Fausia o leo langa tawibi mo au ngā tupulanga. Resilience for generations. No ma fau. Whaftai fo ise u wafine a te pora. West pora. Ai waru ke pora ka whau. Pa marosi mai a te pora ia kia urwa yaso ni. Ma a te. O le female masina nei. O le resilience. Ra kua uma, o malama, o maka o ska kinga mea ngā. Aina o whaftai. O le winga le ma le tua o tātou wainga. O tātou whanau. A wha le tonu tātou mātua, e a wā mai a tātou whanau. O le winga le o le porkalami, o le talanoa a inga. Pamunga inga lo loko lau ngā tina ia peau, pasta peau, fe mai. Nā fole taunga le mea. Talanoa a inga. O le talanoanga a inga, e iai to tonu le file mu o le tua. Me mua le na. Patient. Love. O le alofa. O le onosai. O le wha pale. O meana. E a fifi e to tonu. O se tala noanga e tā pena wha loto i whale le matua o le ta mā ma le tina ma le whanau. O se tala noanga le ali ele ma malu o le atua. Ma le mātanga o fia o le nganga o le atua i tonu o mea. Ele su el kusi ale pe au le wa makakula ula. Amen. Aleluia, ave sa pati mo Yesu. O le tātou tusi whaitau, o le tusi māsani, o le pelu e sumalua whai mua e o le tau. Ngā wakau loko e kākou, whaitau whatas ia. Asol. Ola, o mana māsinga aria ele ai masesi e kauroko singa upsa kasia. O le nei o tātou foi, o la ua vanga ia le whapot putonga o ea. O e mata mai e vai. La ua kua la kus. E vai e waku ale mea nguku e le koe ki kilo se kus. Nena e iloa mai il tangata sa ili ile atu. Amen. E se le au le leo siru ngari kalvoule. Ia le atua. O whamanu ianga le atua. O le matango fie o le atua. Le tātou te se e iai. Ai sea. Le anga kelo. E alanga whamangu. Ia le kua ia kākou. O le tātou no nofo usitai ma tātou muri e tusa ma le whiringalo o le atua. Awal mai maunga ka mia ka ko le fa longo ka ko makoi. Amen. Ia le tua fai tau mai to e per suma lua fai mo fa ngata tolu ia.
Ya, anga taltor. Alu. Awa, ia o tau ma fau ile na ono sa. Pa pena ia chei. Nei fa vai o tau loto, o tau le lavatia. Alo fa tai lava esele. Esele mata ngo fio tu singa le nganga o le tu la na upu. O lo tātou iai se tau whetulinga whale ranga. O lo tātou iai tu i seisi tu o lo tātou whasanga atu i se tau whetulinga ele ai sau na tau nuunga. Ele maua se tau nuunga ele lalolangi le nei. O lo tātou nau ni o tātou maua. Le mea lai fina ngalo oi le tua mo oi maa. Masana tato mata tu unga fo ie pe amai lungo i TV. Tu unga atu nu te telefone au Amerika o au Kenya. Asa au ni la tangata e alu le tu unga. E kere ba yak se ka mo e alu ma abe se fa. Kere ba yak ko alu ma abe se ako. Ele ai ma se me fa la vela vele tangata sa au le tamo e le tu unga. Aisea. Ia la fa fenga mo fa fenga. Nga bawa le tulanga mo mo pa fa pe alu mal fa pe alu mal ako fisi pe alu mal ala ba to ngambe alu mabe. E fa pe na le ata le tilo ya le tata tu spa ia le ta alu nei. Fa pe na umalava le upu le tua fe mai. Le fa upu na sa wa fe mai. Lenei o i tātou o lo ua vanga ia le whapot patonga o e mata mai e whape o na tō tele. Pai mai ina tātou tu e se ia o mea mamafa uma. Asa au ni la le tangata tambo e pe tangata tau whetuli. Ele mawhai o na anu ma ave se mea. Ele tau nu uaino na wha moe moe. Papena uma le tala tu spa ia le tai au le nei. Sao se tangata sa au ni e alu le tau whetulinga. E tapena le reina o ia. Aisea, ina ia whai ngō fie, o na tau nuu ai ma malosi, o le ale umi o le tamoenga, e malosi ala na tamoe. Aisea, e le aise mea e whale velave ai. Amen. Le ata le nā. Le o lo tau wha matala mai e le fio ngā le tu. Pa mai nā tātou tu e se ia o mea ma mawha uma. Male si ato male nga sala e fa la vela vengo fie i tanto. Kele ka ko ka kudo la ya el me la pon ki al como. Pa penal tele o que chango que le fa pe foi a ko ko. Le ai. Pa penal tele o que chango vai taule nei. E a mai ale lei po foi nele. I am a Christian. Pa tato te lolet ko nga que chango. Ile me olai. Amen. Tau te lole lei. Le tu ai ngata ile me olai sabali ai ma le me olai tamo e ai. Ta te lole tu ai ngata i to tonu lona loto i fale ainga. Ma nei ala na le tala tu spai. Ia tato tu ese, we have to release any burden. Every burden we have to release. Tala no anga na le fai tonu ai. No o mai ale upu e tolu a upu na o filifilia. E fai ma autu o le raunga le tae nei. O le upu mua fe mai o le fatua tua. Ile e pero na mata pe sumatasi. E pero sumatasi o fai upu mua. Pai mai le tala le pelu. Pai tau mai ia. A o le fatua tua, o le fa lango le i me ua fa moe iai. O le mautinoa lea, o le mea e leo wa aia. Ma ngai aia fe mai o le fatua tua, o le fa lango le i mea ua fa moe iai. O le mautinoa lea o mea
E leo mawhaia o na tātou waaia e o tātou mata. We haven't seen. Whātua nā o tangata e Kerisiana. E te whātua I mea e leo mawhai o na e talitonuinga I lo loto. Mea e leo mawhai o na waaia I le ata I le tino. A le whaalango lango lea I mea ua whaamoe moe. E le mawhai. E tau te whiu e whai le mea lea. O se whātai te inga o te tautala I antea. O te whiu e tau mawhai le o onga le o le tala noanga ainga. Te ale mawhai o nā. Suia le tangata a matai o tātou o mātua. Sorry, e leo kākou. Mātou o le tūpao ta mai, ta tau ana wabai, o ie a mata tuai le me tau ana tātou wanga I lalo. Start from the top, not the bottom. E le se mea laku lunga, e laku lalo e kau lunga. O mea umalawa, e kau whekuri mai lunga e au mai lalo. Amen. O mea umalawa e ka penga e le akua e. Start from the top of the family. You are a father of the family. You are the father of the kids. E a mata lai lunga ia tātou o matama. A mata ia tātou o tātou tau whuturi. Whau o tātou tangata. I le whātua tua mai a Keriso. Whau o tātou langona. Ina ia whawhaingo fia ia tātou. O na ofi atu le upu. E a o wina ia tātou au ngātu pulanga. O tātou whanau. O whanau o tātou whanau. E o ale tu pulanga e tolu ma le wha. Amen. Sorry o ke leo whaiaku ia ke o kou. But o leo te la unga mo auto. Ai leo auto. A whaia o iei se o mawai. Ia le li, Amen. Ta sia ka ka lo ke lo lai mawai. A ke le ka o ko se i umalok musu aku le ia oi. Ia le tua. A po aka ia la kamala. Ia le ila ngamba le ko amaka mai lunga le saulonga ko pe saudalo. O fa unga mai le tua start from the top of the family. Pai ka papa o be aka ko we amaka mai lunga ali. Amen. Ole manga ia la ngafe mai. O le fa tua. O le fa lango lea. Amen. O le fa tua. O le fa lango lea I mea ua fa moe ia. O le mautinoa leo mea leo vai. O le manga ia o le upu lea o le mautinoa. Wa e matua mautinoa, wa e iloa, wa e malama e tau nuu le mea o le ilo mawhawhau. Ona o lea. O lou tali tonunga ma lou whaatua tuanga. E te whaalango. Ma e iloa o le upu o le atua ua o tau wina I tātou. Amen. O le tāuala nā. O lea o onga whale a ingai, a mata mai to tonu. A le fesili. E whawhewhea. O nā tātou tau ma whai ina ia. Whausia le nganga o le tau wiwi mo wau ngā tūpula. Whawhewhea o nā tātou tau ma whai. E whausia le nganga le o le atia e wau ngā tūpula. O le tātou wha moe moenga. Tātou te wha moe uma mea I le whina ngalo le atua. Tau te wha moe whai mo tātou talitanuinga. O le upu o le atua. E tatala I le atua o tātou mawhauwhau. E wha tino ai le tātou wala wina. E wha tino ai lau matawhaioi. E wha tino ai lau matawhaioi. O oe o le tina o le pae ma le auli to tonu a inga. Tā ua ia. Pai ma kokora ngal ba yaso le. Ola ua mi ola karunga ma o sa mo e fale lot. Le malam lamba I so tolu. O le taimi la bala ua lue lunga la unga le upole tu. The first thing I do
o te whaato ese le kalesia. Te loa, e leisa mea se o se leanga. But o se mea na mai e le atua, so se taimi o te alu e la, umar upo le atua yasa. I have to say, sorry, forgive me. Ona, o le afuanga o la utala noa, le mo li mausi o tolua. So se taimi o te tūlai ai, o te tala noa lo le kalesia, o la ume mua lea, ma la umtawhai o te whai le kalesia. Pa ia mawalunga o le tātou e kalesia, ta māmatina mātutua o tātou whaina witi. A whai e yeise se o le whai whiau lea maron tolu. Wha mangalo mai. O ni mea ele tusa ma le te inga o le tātou ngālua. Wha mangalo mai. So se taimi ala, every Sunday, mai le fia tau sanga na mai ai. O te tau mawhai ai, say. E whapena o male melea. Na mai ele tua lo loto. I have to say something for my kids. I try. No tau mawhai. Tanga yele mena tupu. Amatanga na maainga. Yele mena tupu ya ta. O wa tole. Ai matele fai poipo. So le amata fau. Tolu ema masina le mate manofo. Ia ufa mangalo le kuanga kai mi le yang le pongsa o wa mai wa esele la ngona fo le wa mai le ya ta papel le manofo male aso wa o ia ilfa na o le aso tulo o saula wa ve mo ko lu le aso o ila ngonga fo le ka o le pule le ainga. I am the pastor of the family. Alwa ia le mama tanga tono lai. Na ia te mina o tamu fai lo e fai lo poto. Ma fai lo malosi fai tangata o au wa pus. Ma po fonga ia mal me o le na o ia. Ila amatai no lembe na lo alwa in ma bes. Bes le fiel fa na. Le fiel fa na. Mai se kamalo le. Sa wa manga me fa sa mo kamalo le. Ele fi ma ko. Sa wale silo mtu ma o kengi. Le fa pele ya se bitel kaminga le kamo ya la kengi fe ngom. Kala no mo lo. Opus. Marilo lo to le lo fa ya ti. Awet tam fa ya fosila fa na we call o attack. Don't force them to call that you are there. Awate fosia la to we bala au oi. Dad. Oh, ya alala me fa. Talales. Tu upe ya ile time ele tu. Ya ile time ele tu. Dela fa poputa. Alwai wa mafai poipo wa fa ngama o le lotu wa fal ma to fitia kono ya fonga maloli o maliu wa amata na sautu tonu o le to yese vai fafo sa wa tol tangata tonu sa wa tol tino tonu na umona na fa pa iele le fina ngalo le tua o fa pa ina wa be matino tas ma na ia yo le me umona fa pa ia ka ki fa ngo ki ko kingo pe ma fo ngale pe wa se kiale me ele kai ya poi alwa ya wa atol tau sanga ai yo mai manui maruta o le tangata na mo fa longo ye o skenki ki fa longo kale o se wa fi fa longo kale o san okay ya lesi asa mai Dad, I love you o fa longo ko pe o pelo fa say it again, my Dad. I love you. But I love you too. Ese es el amor de esta.
Na o te tanuinga le taimia le tua. Na o ilo le lei le taimi fetawi le tua moa. Mane maai. Vai aso le ana o sei sorry e mo la tau no fato ese iai. Pa mangalo mai bua fusi. Talu one tau a matal tātou ai. Pa wala tau tale. Waruna taimi. O te ana putia. Taimi nei o le taimi e le atua, mana o le atua ina ia oa mea uma awone toi. Manatu ia. O le winga o lautala. O le talanoina. O le mafutanga i tutonu o a inga po le talanoa a inga mawhanau. E le whaia i se poto o le tamā po le tangata. Awane o tātou tamawhai e whosia tātou whanau se mea e leo whina ngalo iai le atua. Le anga a whape whai le poto le tangata. E alu alu a iai le kaimia makwale a iai a ma se mea. E le ai se taunu unga le lei, e le ai se file mu to tonu o se a inga. Da whape le lau kamwhai ngai e whosi. I wanna force them. E kasi ala upu le a inga usikai uman mawhana. A o le whina ngalo le atua. No, it's not that. The way e talanoa ai le fionga le atua. O la uwhatanga e le atua. Le me sau e tia i to tonu le loto. O wau o le tama. Talanoa i le file mu o le atua. Talanoa e mai le mamalu o le atua. E talanoa e mai. Ni mea fau e tāpena ai tai au. Ina ia manuia whanau. O whanau a lātou whanau e oa i lalo le tupulanga e tolu ma le wha. Le tātou whimle na o le tātou te tau whetuli e whaatino ma tātou tau whetuli. Ina ia mamori ina ia tau nuu. Le upu o le wha unga le tu. Le ana o tā ua nei le taimile nei. O le isi vae ngā ua. O le upu le o le ono sa. Tama. So se taimila ba tātou te talanoa ai ma tātou whana. Ia lava. Lo tātou ono sa. Ia lava la tātou wha pale pale. Ia lava la tātou wha autauta. Ia lava la tātou ono sai. Ma ia tātou sa ili po le ale fina ngalo le atua e tau nuu ai le wha moe moe o le atua. Ina ia manui ai a tātou au ngā tupulanga. O le wha moe moe ngana nao le atua. Leo lo tātou tau whai pepese e nei ma tātou ngā lulue. Ina ia tau nuu le poloka lame le atua i manui o ai. O le tātou tau mawhaila e whaatino ma whausia le anganga tau iwi. O le anganga whinau. Mo au ngā tupulanga i le whaingo fie. Pe ono talanoa atua i le whai le poto le tangata. Whimbari whata oto o toru. A olona whai upo e lima. Pape neilon whai tau ina whamai. Ia e whatua tua ia Jehova ma lo loto atoa. Ai aua le whaalango lango i lo lavata mai. Whatua tua o la so i fua le atua. O le mea ka kaua le whai e se poko. E lo e ka kia o ka kou poko. Kako kakalo le nganga o le kue a mai le atua lo na poto. Au mai lana wha unga. O le sile mea. A le ai se wha unga i te tonu o se ainga. Oka. E ka e uma so le whagua. E ka e ipu ka e uma mea uma. Ai sea. Langa lelo la ngona ai le wha unga le atua. Le upule ka ukala kore ka ngapa. A le tātou ngā lulua e le whingalo le akua. So se taimia e te talanoa i le atua. E aluatu le manongi. E lo le mangongi o le kangaka. O le manongi na namu le ola o ke riso te tono o le olanga o le tangata. Amene. Langa hea kai mi fo le kako kaukala ko e la kual kako. E la kual kako kala mal kako nganga e oki e mea. Amen. Ta sinna vai nga silio na ta o ya tato. Tato ta mafai e fetu nga ile nganga. Le ngangana me fai ona tātou tau ta talai. Ea.
Lalo ngangale. Lalo ngangale fai ko ngolo wai. Ngal ka pala ilok. Ngal mga oe fasyok. Ngal mga oe ku ilalo. Yeah. Mga iya pa ako ka skuli fa ngale ngangale lang. Ole ngangale lang iya fi ile upol fa malosi. Ya maile upol filemu. Takikilo ngel ba ngale ngapese kui. So se mea e fa ile ba ngale. Lai fa ali mai ai le ngana le langi ya ila to mala la to tapena penang. O upol ai pese ai. O le taina o la to mea fai fai. They play with the anointing from God. La to te pepese mai le fa unga. La to te pepese mai le taina me fai i le fa unga le tua. Papenga fo le kako. A tato te mawhai e whaatino le ngā ruenga le. E mana o mia le wha mawala lalo tato loto i le tu. We have to humble ourselves. Ai mga ia ngā mea pēr. Mga ia ia. Langa menga le humble yourself. Start for money. Start mai le ono sai. E sa awa pēr. E te lama tā pena loa mai ono sa. Ia le nganga o le tua mai wha maulalo. Wha maulalo loa. O le ala le whai mai o loma kua. O e se amau mea. Ia. Sorry. Wha mangalo mai. E manga ia lal ka te whaakanga o le nganga o le kua e sau kokongu. E au mai mea lai te tonu loto. E ave fafu. Asa wale ale nganga o le kua e mai mea lai kokongu ma kua le anga. E le fi whaalongol vaenga le mangongel mea la. Esa. Ai a saule nganga o le kua e au mai mea lai kokongu lo loko. E manongi le leito e manongi mana ia. E whaalongo fo la iel tangata le o taftafa. E ko singa ngō fie alo na loto. Ai sea, lango le na namu le ola e o to ai le ola i le istangata. A le upo le otia e oti ai le istangata. Can you say amen? O le upo anga se o ko lua e, wa fusi kaupala i le ola e, mai, o whak e ale o kaupala i le ola. O e a iskai mea ke kaupala i le oka. O whaftai. O whaftai ai se o tō lua. O saoale mai e whai whiau. Whaftai a manuia maruta mo lea o inga o le aso. Langa o leo te mori mau le ngangana o lai wha o ngā mai. O le ngangana le langi whai mai. Hello my darling. Nga dana e wha o so fia ailo fia e te sau le whale o le tu. O le ngangana e le aiso musua. O le ngangana e wha o so fia ailo fia. A whaile tātou tāpua inga i le atua. E si atua tātou lima i ate oi. Si atua tātou lima i le atua. O whafkai a le upulena mensenger ka kokai ka. O le upu o le whapa ia ina. Upu whapa ia ina. Le anga a whapa ia ina kako. O ka se fia o a ngelu o le langi. Tasi na vaenga sili o na tau o le mea tonu o tātou wa inga mā tātou whana. Ngā ngana e wha o ngā ina e te tau o na tau tare ngā ngana e whapa ia ina. Le ngā kau pēla kako whangau ngā ngā whapa ia inga. O mea umalai o mai e whakingo e kongole. O le ngā ruenga lea kua. E pa ia wha iaisea. Na ngā lea amaka mari whale. Start from the lotoi whale of your family. E lea amakaka ko mei. Le nga maka e whalonga manguia lewa misa ili si ainga. Ko i loko ai o ko ainga whai ko mea. E a mata mai o i lo tō ainga. E a mata mai le tātou lo tō i whale. O na tātou o e ta pue o langa o tātou whanau. Ka pue mua leo langa o kama. Pe ango whea. Everything from God. Start from the top.
E amata mai lunga, e amata i lunga, langa o lunga e tafe mai ai le whaunga le tua i me umata atau te whaia. Pai lau kala ngā whilma ko mawhanga kuspaia. Ola. Manuia e whaalongo i sea ka ngakai ei. O ka vi ia le kua. Ele lei o le tua. Mo ia. O ngā se mea o lewa wha o Sofia i loto ma le aso. O le mawai, o lawa i ele nau o le nganga o le tua i nai tamama tina. La tau te maila, la tau te talanoa mai le upo le atua. E o le taimia te whaalongo ai le talanoanga i upo le atua. E ai ai nai lo loto. E te whaalongo aku lo loko koe a malepe mai fafo. Ai sea, le ngau lawa ngā lua le nganga o le koe ko kongo lo loko. I le upo le atua. Me anga le male aku le spanga, fa maru lo fo ya ke uro makua. Pa malo matautia. Aftai lau lang. Pai lau tala na le anaf. O le si tu o te fia. O lo tilo ma le ma ai morimba. O me uma le matitiroi. O le oni yao sina po ntangata matu tuo se kare sia mai e poto e tala noa i le a fionga le atua. Pa longo atu lo loto. Tangi lo loto le manuia o le atua. Tangi lo loto ona o le upo le atua. La e tala noa mai lanto. Paftai mo le tatu e kare sia mo le talo mo la. Mo le matou mafta. O me umalama tatou te whaia. E tātou te whesilingia le nganga o le atua. Po o whele mea te tau ana whai. O whele mea tu. A whele mea tau ana whai. O le wing o le tala. O le taimia e te feelinga ai, you can feel the anointing of the Holy Spirit in your heart. God always say, search me. Sue mai. Seek me. Sa o ia upu. Sa ili mai. Sue mai. Tatalo mai. Anapongi mai. Ia o ilo to loto. Ia o ilo to wala. O na watu leo le manuia. Le manuia leo lo tau sinio ia ila o kerusian. Dela fa umala ulau. O le upu muri. O le a mio tu. E le tau silingia o tātou tangata le wing o le upule o le a mio atua. E leo kakongi a kua. Ai o tātou a mio. E a tangi ai le lalolangi. O oe o le a tali o le atua. O oe o le a fafine o le atua. O oe o le tangata kelusiano o le atua. O oe o le tangata wa whaolaina le whingalo o le atua. O oe o le tangata wa e usitai folanga le atua. O oe o le tangata wa e wha mawalalo. Ma e muli ia o onga wha so. Amen. O le discipleship. O le victory. O le master. Everything. E ta tawono tātou ama. Tātou te ngā lulue. Tātou te mai e tufi tau whao le manuia o le atua. Ina ia manuia le ngā lue ngā le atua. Amen. A mio atua. Lena o tau talai. E mai le lua konito e lua whai upo suma whaman suma le ono. Ua whawhetai i le atua o le ua mātou manu malo ai pe lava ona o ke riso. O le ua mātou whaari atu ai fo inu uma. Le manongi o le mata upu i ante. Pai mai, o le ua mātou whaari atu ai fo inu uma. Le manongi o le mata upu i a keriso. Go and make disciple. Leo ngale o tātou wa o. A mio le tua. Le no whai atua. O whalongo. Ile na nambo le ola i ate uto. O whalongo le manongi ke riso Yesu i ate uto. O le tala le leile nā le whaola tanga Yesu.
Le tala lele e nganu malo ai. O tātou tangata, o tātou wa inga o le lalorangi, tātou te le malanga lamba le whina ngalo le tu. Le whina ngalo lea. O le atu. E mai le whai upu, sumba le lima. A wā o le nanamu i mātou ia ke riso, le atua i e wa whaolaina, a toa mai o mālaia. A wā o le nanamu i mātou, o e wa ia ke riso, o e wa whaolaina, a toa mai o mālaia. Tatou ngā ruenga lea? Pe sili i le atu. Tātou te muri muri ai. Ina ia manuia. Le tātou tāpena. Me mulmul. A sauni mai le mātou au. Pa iu pa sumale ono whai mai. O mea umba o le manongi o le oti e o ai le oti inisi. A le manongi o le ola e o ai le ola inisi. Mai no le fisiri. O ai se tusa manei mea. O ai se tusa manei mea. Pai ono whape atu le nei tai au. Pai whano siringia le tātou wainga le nei tai au. Lo wainga ia ke riso le nei tai au. Lo ta ma lo tina o le kale sia le atu. O amai o le nei tai. O amai o le nei tai. O amai lo loto I whale le nei tai. O amai lo ainga le nei baias. Tātou sa iri le tu. O le atu o le poto. O le atu o le whaalini. Ma le atu o le nganga pai. Ia leli. Maftai lo mātou atu. O patau nula uku le taia. Leli e. Le alama se uku titi le nei taia o mea o se mea e whamani ai. Roto lau e kale sia mautama. Maftai tamu. Maftai ke miso Yesu wa oi o le amata mea. Oi o le pai o nia o mea umanetu. Nai amata ina le ngā. Maftai la uku le nei tai au lo mātou utu. Anu e mai le mana o la uku. Ia mi ia losu. Aleluia. Mai tātou tūrai mai. Patu nei amano a tāu pa oi. La sa fa ko man nei tai au. La ma sina uku titi wa fa man wi ai lo loto le. Ave o se mea. E toi te pena ai lo wai na mo. O tele mana e fosi o. Ai mo mana fosi. Ai malu ya tu le nganga le tu ya. Le amano ka mana pa le. Apa ya ni mau tu la filifilinga Italia ke miso le rio le olo.
mātou savalinga. Ona te manatu le ali ina yo mātou savabale yo wala sao. Mau wala pa ia wa oio le atua i le lei. Oio le atua i le lei. Le lei lava lau fio. Talo le ali ia tō fatu moana ina. La upu o fola ina i le nei tai hao. Ia aio roto ma whina ngalo o lau whanau. Ia fua tele mai. E peo na e fua ina, le tangata na e whauina i lau whatusa. Ia fua tele mai. Fua mai I fua. E pa ia e ia ai lau o whio. Wa ele lei lava oilo mātou tua. Kama bia lo ainga. Te foi atu le mātou te mafa manuia foi lau au na mai ei lau fola le nei tai au. Manuia ia te mātou uma lava singa o le nei vai aso. Tai tō moina lau fio le mātou savalinga ia ua ne ngalo ia te mātou o lo mātou o malaua fio ia susulu atu laua fio i o mātou folinga ina I mwhaiona ia ina I se nganga o lo mana o mia o lo mātou tua o lo mātou talo lea e la tilo swafa Yesu amene ma amene ia ma pati mo le tātou au ia whautai a Amy ma Elia na luenga whaatino ina o le tātou mo tātou vi inga ia watu e fole ma whamalo ma le whaatai o le tātou a inga whamalo atu hoi na yo tātou a inga e asi mai o leo maua atu ia nisio tu a manai uso ia o tō whawhine foi ia o maua le nei amanoa tātou te whaitaulanga ai whamanua tele le atua ia ala foi ia se singa ia whamanua foi le li I le sunga le whailaunga mama o te atua ele eise lunch al whailaunga le tai au nei ia o whaisi sau ma mawha o whaiau iawe ia e vi ia le li ia manuia tele ia whiau mga wenga ia mo la tau le atu e sauni atu le sia tatu sauninga o so nei ia ilanga le leo le atua I whiau mga wenga ia mo lo whalo lava ia whaftai manuia le toi fo iatu